namin inakaladong mo. Di nakasyan ay ang maanak mo. Kita ento'y anak mo, ina. Kasikat sa sapulin na. Itatang apoy tibagina, kapot kasenti inawit na. Kanya ikaisipat mo. Kapag ito'y ang tutuog ko. Paring no isut ibang arko, ito'y nabantot aawit ko. Maitur mo hayang kata.
Thy cross ay awit ka, ipatamban o Tasya ay metsublatan ka. Anya agyaga pay ngata, hindi ka sasaad mo akasta. Tamay sa akla ababai, ala ama tulungan tadi. Itanakin mo anasodi, o anak ko at pinag-ibig. Sumbat ni Heso Kristo, isulat inang anadong mo. Dagi kaluluwang bisan mo. Paiso Timang di madam mo. May tulokin ka, ginawat mo yung makasta. Nga ito'y awit ko sumuglat ka.
agbyag ket mapay ka. Ayatek awan ingkana unang inda dahil pilit ako nga ada diyan maituran hikasta naot-ot man na agpaiso ken tapapait paingem apro ito'y dawat ko.
tapat ko. Mapuna sa pagkalito.
Lalingin na awang padala, awat di makalawa. Kay to'y Diyos na maswang. Ang paliim maring hata, madakit uray may maysa. Iyawan mapaliw lang at tumulong itigin pa na. Ipag na inanos na Diyos ang panupot na ati masaong ikabsen na. Diyos mo. Intayo matikar kararagan, dagiti kakabsat tayo, apim mo sayen, nang nangruna, dagiti kakabagyan tayo, ken dagiti nakautangan tayo sa daken ka, sika tininggasatan, kadagiti amin na babay, ninggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikaasa na kami ang managbasol, itakin ito oras, ipapatay ni. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di panganay, kastamet ita, kentag na nayon, awan tinggana. Amen. Dawaten mi hapo, ti panangaasim ken pamakawan mo, ti dos sa ti basbasol, dagiti suami nakakabsat niya pimusaya na Kristiyano. Adagotem apo ti kararuada, amay rarod sa di gloria, nga isu ti diag nagnanayon, awan tinggana. Amen. Apoy dem kad kadakwada, tegnanayon na panaginana. Kaya't pagranyagim kad kadakwada, tilawang awan patinggana. Aginanada kuman iti sidong ti kapya. Sapay kumata kasta. Ti kararuada, ken dagiti kararwa, dagiti amin na pimusayan, anamati ti apo, aginanada kuman si kakapya. Sapay kumata kasta. Kastamet Jesus ko, akasyampay, dagiti kakabsat mi nga madamang at bugbugsot, iti daytoy nga oras, ken dagiti agnangabit ken patay, iti daytoy nga agpatnag, tay kami dapo tinapudno a panagbabawi, ket no siyak analdaang na makmet apo akasyam tammo mamaypaay kanyak. Amen. Ave Maria Purísima, Nuestra Esperanza. Ave Maria Purísima, Abogada Nuestra. Ave Maria Purísima, sin pecado concebida. Madaydayaw, Santissimo Sacramento, bagikendara ni Apo tayong Jesucristo, ken dinadalos sa panakabukel ni Virgen Maria Santissima, adinamulita ni ti baso latawid, ang mawawagan ti Makulada Concepcion, tegnanayon nga wantinggana. Amen. Madaydayaw tinaga ni Apo tayong Jesucristo, ti amin na diso, itirabaw tinaga, iti unig tinaga, ken sa dilangit. Amen.
iti tandem Santa Cruz, tinagat ti Ama, Anak, et Espiritu Santo. Amen. Amen. May saruno apo ti panagagep iti relikya ni Apo San Esteban. Kantahin tayo ti kaasyam apo. Kasyam apo, kasyam daytoy ilimi, di na kang gorgoraen, nagnanayon. Ako hindi anak ka, ket asyanakam, tapi man kita nagbasol kami, sakiten daytoy puso mi, pingkila